Nos ta lanta sushi awe merdia, mañan mainta tin sushi bentá atrobe. Atrobe, nos ta hasi apelashon na tur esnan ku ta hasi kurá limpi. Mi ta suponé ku den transkurso di fin di aña bo ta hasi bo kurá limpi i na e dam no ta e opshon òf e kaminda pa bai tir'é. Tin un kompania òf nos tin un lugá ku bo por bai hiba bo sushi. Nos ta hasi un pelashon na esaki, no bai tir'é na rant di dam, no bai tir'é banda di dam, pasobra esaki ta opstakulisá nos truck drivernan tambe ku ta transportá awa di dam pa nos kunukeronan. Esnan ku ta logra bin ku nan tanki blanko tambe e ta e ta poko fastioso. I nos di Santa Rosa, na momento ku nos haya melding, nos ta manda nos personal pa bai lanta sushi òf sea tambe city inspector ta informá nos i nos ta hasi mesora pa hasi esaki limpi. Mi por menshoná un di nan ta e dam di Tanki Leender ku resien tambe nos haya sushi, nos ta laga hasi e limpi. Pero esaki ta keda un tarea fastiosa, e ta keda un problema i ku ya, sigui konsientisá hende pa no bai tira sushi na dam.